ngo Beyonce vya masomo gose bari banyorete echi grade ao ekero obare gukora amatemo abo a ikirasi geikome na kabere eskuru yiga nige gutukase obware we kilomita yamo enuguta isano gose kilomita yamo nenusu kurase omoche okero ka na inde nabo kubanyora wetirase number 0708330000 gose obatare uche ase chavisi chavo echo chigotoka ase eskuru eyo erinde onyare kwenyorera amange kubwatikana neskuru eyo kero tugenderete gusegeta aboroki wabange banyare kwenekia nga abaimokirie chikosi ao anene mono echo cha maboko chiranyare kubakonya nande ngokonyore nga kegoika chinsta chiretora chigotwara bageni ase studio ndituko ria rero nigo turachie koyekorera kurwario gose kegoika chinsa echo nigo turachikobe ya masemo kurwa ase eskuru eri ya Kisii University gongo kuboria mwancho morigereria onyare koba anainche kurubono na boigo ekero turachigotwara abageni abo na aboigo ekero turachikurugira nonya chigazeti cheri tukoria rero elinde tunyare gukora na boigo goswa ase nainde omoroberio omanyekanete na Friday gose etwan express Friday ekero turachikonyora tengo okegima karibu sana nainde ekerongo chaka nigobono nkora chaka na maya ayo agendete kunya korekana ase chinsemo ao koroiga se orokongoro gusi na boigo isiko ya gusi bona bono kirongo chaka kurase county ya Nyamira nigo ritukorigoro umuske ose umugabana bwe county yo ya Nyamira muske Amos Nyaribo na boigo abarai abange kurwachikanisa ao chiorokongo orwagusi abateri na barai bande kurwase serikali ye county ya Nyamira bona bono aba MCA na boigo aba waziri au kurwase county yo banyarete guikirana ase omoyega orenge wa gukora amasabo eri gusabira serikali ye county ya Nyamira ekirenga kyo gukora amasabayo ngobwatekana na mangana yega ose engusana nentindi eyo yabage kwenekiwa egati ye serikali ye county yo na boigo agochase aba MC omusakito Fatgad Gisemba atoigorere no roboti orochinsa chabono mama ase omoyega oyo bwa masabo yo gusabira county ya Nyamira nigo omorembe obwanjani ogwekeyi na boigo ogusaba mabera nengana ya egwari bagari nene ase abarai buna enchira eyemo yo gukora okungsanana okwo kwabeire go kwenekiwa ase ngakentambe kazi yetu nukuta kuomba. Kwa hivyo tarajia makubwa, tarajia Mungu aongee na maisha yako, tarajia mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tangaza kwa uwanja huu Nyamira kufunguliwa, Nyamira kubanuka, Nyamira kuinuliwa, Nyamira kubarikiwa. Kubwatekana na yaiga nigo abateri kurwachikanisa ao na barabwo nigo banyora ribaga ryo gotogi omonene ase amatera ase omoyega oyoiga nigo oikiranwa na ba MCA 12 bakurawa no MCA oitibo omuske la Mexique ya Nyakianga na boigo omuspika oyo oruseti wekerogo ekyo na ba MCA omuske enakwokero korende ensemo yende ya ba MCA 22 abo babeire bagotarira amo asige kabono bataikirana kurase ensema y'ababunge bebunge enene igati yabo omoseneta na boigo muwakirishi bwabangina tibanyariti goikirana asa masabo ayo kurende ababonsi nigo basabirwa county ye abantu bombe bwabeire nona abandi twaseyeteranire muyiwana naba abamokoraiga uyu mubekere uyu mubunokoboro twabero manene tate Nyasaye kuranje kiroyo muito kero twabeire tokobamo ekioro muya bona sisini county ye kuruwa omugabana akantu abana inchi na kire department erinde mirime koreke na kuruwa mona matunda abe kiroyo mafurahire na kuza baweito kurase
korwase ensemo yaye omugabana omuske Amos Nyaribo nigo akabuya asamasabo ayaiga na gusingirira buna omurembe obomo na boigo obwanjani ime ye kaunti ya Nyamira na igento bono kiganirie kegima wakirambi ya mono bishop pastor reverend asogo chamo na kubaga maganaya karibu na ateba sekeruri is beyond expectation, yaani yamepitisha matarajio. Kwa ile maombi yote tutayabekeri iwa elimo wanyure asa maombi twanyolo zipi nyasa toigwe omotongi atoigwe esegeto boigonigo yarwegwa gucyase umunyamira omugima ase okuraria obuya gucyakira ebinyoro ime buna enjira eyemo yokwenekia buna omurembe noremeye kaunti eyo. Pombe imejaa kule, lakini kile nimekuja kugundua, unaogopa jirani yako hata kuliko serikali. Hayo maovu yanaendelea pale, unayaona, unasema serikali ndiyo itakuja kufanya nini? Kuyaondoa. Sinjameni tuwe na vikao na kurekebisha wenzetu ambao wako na kasoro. Chingaki echecho nigo abamenyi banyamira na barabo bakwanira obuya bwobomo na boigo omurembe imeye kaunti eyeiga twege totageti ase kaunti eito no murembe no bwanjani asinya sarangeri igumangana tana gusinya igoni ngigenete nga buna masabayiga okorekana litukuria rero omurembe no tigare koba ase kaunti ya Nyamira na kuba mono abarayi baito bonsi bali Nyamira omugabana nabakori emirimo baye mbabwatirane n'abarayibaye bonse tubwatana sobwa mutorangiri omunene Nyasaye aturuanira sekirari ingana atuwabere kwanse ebibe byaito Kinko ripoti ya Getembe korwaiga sironga yegotoka imeye wodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira Njefatigadi Gisemba Kutigana nayo nigo bono abagisangio abasani naboigo eamate eyanyagusira omugaka Onyoni Sakawa korwase kenyoro kya bochori oyo orenge omubugyo bokano naboigo omoteri obere kagotera naboigo kubugyo bokano oetania emyaka 30 bono banyarete gukora okusangiririkana asenka yaye una enjere yamo yokumorera naboigo okomoinyora ekero emiroberio ya matanga egenderete asenka keyo nigo bono abarai aho naboigo abasamaria banyarire kuborwa banyare kwirwa naboigo koyesira kubwatekana nobo obotaka naboigo okoere ogose ogoiserwa okonge hukuko abogo kwenekigwa kubwatekana buna nakeria family yogoteba nigo enkeyo yaba agekonia enibo yabo yonsi erio kwenekinga nyagosira omugaka Sakawa onyorire obowenia ekero konyora atarasiria obogima bwae bagukwana nabaliki bamangana maya nigo bono barure okuboria erio kwenekianga omorugi oyo nyarete gutigara asenkeyo na abana banyarire gusirwa ikiagira nigo bono batigeire eroro omusakito ndipo nasanya norobot Asetaro ya bene munegetaseni kia Getembe nigotokomera na ne amateyo mugaka Nyagusira Onyoni Sakawa imeye wodi ya nebunge ya Bonchari oyobeire gakumanyekana asegeke Getambe buna omubugyo bokano abasani aho nigo bono bagenderete komerana asenchireyemo yokumorera maiga yogokora emirimo emiya asamarite ngoruko Ernest mukwantabo Onyoni ngomenyora buno yomogo bartwa tagete kubugyo bokano koinyore komba kitentang twaswageti mwaka 1994 twayorogete nga egesukia Bonchari ya vije tana matuka mange sana nigo twayorogete ngesungereke tuoni kamenyete Kerina ni no muntu bwengencho osukiri omosiki bwobokano ekagera abandi beri bisete bakaboka bakamenya obokano na barobo abantu ngotegerera bali amona amangana bari gotera ari amaya tware komera nere myaka yonsi tware korukana mogisangyo oseri etarinde tukubakana twagorokana nga kiboma tinera okugoro nsikororogoro inkiga kwa tware korokana boigo kiganchete kubugyo bokano na ende gancheta amatera ari amakuru Nyagusira Sakawa niga chete nkuma chinga kiaterete ogotera wasiroli maidia omwangi twanjaine siroli maidia imbaka koroine siroli maidia abandi ngorengi Alois Onyoni
is among tremendous abantu baguruna asa city ro bonchari aso mukora aja ke to bokano culturally aso gorgenga omugusina gwate ekamenyeria karja so bokano nonyina bo asobosemia bumuziki nigo tokomerana na manyinga yoro iboro rwaye Kabutore getinge no chonga kare moyo insoborogoro e baba bori insoborogoro e baba bori mwana wani saka omukokoti nero ngereti omusiki woko biyobokana orantaliri kisemo kinde ao ekirangikiri ono ontigire kyeweke ngendere gusangana gati y'abagisangyo baye asomusiki kombe amatera alitu akaterere kare na yabonega amatera kare na kwata lot of moral teaching igoro yeke gusikia bakoro kwa yabonega because abana bari arono matenga igoro bakana tari kubamanya bya mono tuganja amatera aye mono nengenjo bare kotenga ingenjo yokogokina mono egekuro ale gotera amatera egekuro na babare gotenga bune egekuro kabisa ekagera tukagoka na matera ababugia bange nigo babeire bakwebwa aso kwegerera anene gisaku kyomugusi in fact go kimotu no mumuroyo nera bwatisibwe oyo omokogoti bwero kanga dogo isakawa nera bwatisibwe egere musiki yo gendera to base ko sira kurwe senke ababugia nigo tokubugia musiki mangana yogo semia abantu bategerera lakini wanyara ngomuntu tayo gusuki mubugi oyo nerabo muntu atware family na ndamenya borongo bono ebyegwe binge nigo bigenderete gusira kubwatekana no gutasirwa gusekororekana koba ebyengencho basani bonsi abange nabo bago tutumbuisa buya lakini batigirwe bacyandigete ngai bono tware konyora center of excellence se tokona cha talents abantu baligerwa bakonyi ba produce musiki omuya culture ngeringo muntu kabwatekewa tiga supportigu egernere amenye buya kebuge kyumuntu nabekenga n'uyu bwatenere kebugyo kugenda mugondo ocyolima ogesendagira konya abantu bane abantu tutige kurigera ngo musiki ne engenche amuyoko egokya yato yorigere no ne biasara asebirebi amate yaye nigo bonerige tyobokonyi kurwa sabarai ao nonyena bo kumutiga omongino emaiga boigo gakurwania oburire bwa kansa yenda tebi abagusiba minto tochamo abarai baito mojoyo bwanyoni una bona babwa tobokong lamboro ko amabaka ino boja sebare egekogera rende in fact okonya ngo kana iria somojoyo mono asingenjo kibiri njiro cyanya gitari mono umungina narwarete no mo gakukure nere ko narwarete ari nyagitari na kibiri njiro cyanya gitari igo bono mojoyo no bwate eshida abara imugwente gweswana ni familia yega tigeri gukera ntugwato murwere naro akonywe pakanere amenye bugima nonyo gwato buruira aigwe ngana amenyete nabantu gwetera rende sabarayi na ndro burayi ubuya nigo atigarete na inde aratigare koba omunyankongo onyoni sakawa oyobeire omubugyobokano ase myaka gwetanie 30 bono nigo abarai baburiwe banyara gwesokia banyara kubwatuka obokonyi anene guchi ase amategeka chingaki echiga bagenderete ne mirobiro yaye elio komokorero muyega bwomoelio uripotiri kitaseni kia ukiagetembe kuraiga ase wodi ya Riana ebunge ya Bonchari gutoka ime ye county ya Kisii ilitirana nigo nkuru kwa Dipon Asanya Kurase county ya Kisii na boigo chinse mochinde banyarete goikirana ase omuhiga wa matanga ayo kumoenia nyagosira Daniel Ombachi oyo ore omomro mwabo omo MCA we wodi ya Marani omosike Dennis Ombachi abo balenge kurawa no yore omo MCA we wodi ya Monyerero omosike Peter Otachi ono ase omoyego yo nigo bono siasa ntindi yabe tege kwenekiwa ekero abarai ao banyarete weso na boigo
gukwanira anene muno obochori buri bose musakito Daniel Ontiri na tarete asechi nsemecho na kutobohera oroboti rwabe abarai kurwase kaunti ya Kisii abaragwa no MCA we ward ya Munyiro Muskipito Tachi nigolero bagendera n'umukia buko mwakire koko yo kabero mwaziri w'uburindi bw'Imaga Kenya Muske Fredo King Matiang'i na kumusuguma esokie hasukurandire kirgo kyoborai wense hasobochori bogocha buna nere ubwenerete libagelyo ukwana hasebirero hasomoiga urenge boko mwenia nyagosira Daniel Onyegombachi uyore mumuro mwabo MCA we ward ya Marani Muskideni Sombachi hasebonge ya kitutu cha North Maya County ya Kisii Muskotachi nigo hara umuganda hasokubolia abwate sigwe gomoro cha serikali yembu yego toira gosengonya gotunchire serikali yembu yere igona hara gosabana into abantu baita bagusi tobeka namo mumuro itogi asokire tumubwatsie na erabe president 2027 mbarenga banzire nga tiko mumuro itasuke bosio mumuro ina kyakorokwa Matiang'i mwanzire tubwatsi Matiang'i asomoiga uyoboigekeranwa no MCA we ward ya Kisii Central Muske Monyenye Yoge Dr. Joseph Kiage umunyakerogo wekagancha kya NGCDF asenseme yo Simon Mbaka Polycarp Gichana Richard Okari gati ya barai banda bange Monyenye nigo boigo hagokere getambokiro gie county ya Kisii kimagendero ubolia boigo chinyagitari kwege kwa chimashine chekerero eligo kine birengo byobochenu amangana muna ye muchari wegatoe county yeito ongera wasababu anto barange ko irwarali bosongo bwana ndonyo rtie muchari ga na nege ndo mucha gakora more ate chimashine sichonse piga igombachi na ye nyororo na yorange ne gabana tonyore acid scan ga tonyore igento ekoro kwa ultrasound ga tonyore no ne gento keria ICU ga abantu baitomba kuna kuirwarali ali level 6 wasababu nyagitari yeye oyo minto ngwa na nyaga je tito kwa no mahe na rete tu mwakera jingo binga na korteki na indutika to menteri intororo siasa hasemega ya matanga no kuramana negati ya lebo igakwanerwa chinga kiboigo chinkwana chagendrete igoro ya masikani hasabarai barasoborai morabarai mwachire omochie asa matangari bwati ya odero tigakoburukania abantu bararorenga matanga tawata omochoko kiagera karo twachire seino otobosika engencho moko rebinda batanga karo moko na Rome mwakaro buna baroma bakoraki bono mwarorantu pange tubiaiga abairi baitombaraiga baragende batebenga ki igomana twali Mbaka okwanero mukia bumubonge wensemeiga Muske Jafeth Mukaya Nyakundi kimagendero boigo obolia egwechenga kichinyororo eligo ikirania ikirenga kiaye ase omushimiwa naiwo monto ndagakotebaga mangana mange lakini yen siasa omushimiwa wate a very serious job akora boniga eyo achore tu na bananchi bakitu jaje north na kego era motarero goroga igabona manyanyate eba moroje biragita bigenda to kolegasi paka nyakoe ebinde bibiko gatagati mari ga bigende gesieka bigende maate nyakongo ine gasi omushimiwa enda to kora kasi ye bando mbali ko kwenye marking akikwaru jibesa ga matanga ebago kwenye marking akikwa kolega asi ali bakwete ali ground siasa chebunge ya kitutu cha North na chiria che ward ya Marani nigoboigo chiabwa tanse na keroyo mo wenyora libaga lyokweonia na kwegerera gesiasa bono mwagichana na Marani kwa chumura na since tiambae etangazo na karanse manga igoralio dio enkoro ngagere paka bogere nganyora sana gari nganyora nga Marani yoka na since yetana gutwara mu business independence bono tima etiko sabanga na mora moko nyora abana bakorwe go soli bachayo mbagamba enaro go sabanga mo wanja next time ekirwege geche nonye Marania gosesensi na indutole enjoy yake goseba nombo bengoteba ekirwege ngekurusi kwana ndegechega okali ninche nkoligie kerokia obo MCA oba Marani ward tinta ketigwetani abo naborete chikura lakini leo tindi gwatura kende yonsi goro chikura because tubwate matuka mange sana gochibosia chikura chimanya gwako nabagambinya sawa gochora
ekere kene kya bantu abasiri n'umunanjo ndalire nkurubuthire githeseni kia Getembe kureiga ase kaunti ya Kisii riterene nguruko Daniel Untiri. Babeta ebe nasa matanga ebe nase ogusasima nigo ekoba akongo nande cia sentindi nige ekoba gekwene kiwanene muno ase emigabune yo ya matanga igase orogongo rwagusikorende no kuburia nga amasikani anyara koba ekero abana siasa bagwikirana ase amatanga abunayo na agutigana nayo ekero bono abalimi abange baba abakonerigwa kose babere bakonerigwa amoyo aramabe ase egeka egetambe nigo bono baria bonchoreria bokonia oboyo aiga ase kaunti ya Kisii banyarete gukanirwa nabo igo kuburiwa gutinenia ebiasara byo gukora obonchoreria boboyo ekero bono banyarete kuburiwa banyare gwikirania igo erinde kweneke nga abarimi bonsi bari bakonyorera amoyo korwa ase chituka ao banyare konyora amoyo aramaya nabo igo erinde buna gose buna enchereyemo yogokeania obube obuboyo bobe ase echiro abonchoreria abo nigo bono banyarete gukora egikaro ase omochie odaraja 2 nabo igo ase banyarete gusanga ekerengereri kiabo na kuburia banyare kwegwa chingaki elio koene kyanga banyarire gukora obonchoreria gose banyare gukora konyo kwegwa chingaki chisaine erinde banyare gonchoreria ebiasara ebingao batigane ebyo byoboyo na ekero amoyo ataikiraneti ekirango kirikeganeirie kirichiko agenda tukomenta kana ase chichiro imensi ya Kenya ritkuria rero ni gaba bwatani korwe sekta yoborimi county ya Kisii bara amaigirio gocha sabaremi nabo igo aboncho boboyo ase chira daraja 2 irikoba amaigerio igiri chinchira chugo kiniri gesariabo nabo igo gokiania okoni wa kwa maoyayo ase chichiro. Jina naitwa Nathan Sohire, mkurugenzi wa kilimo kaunti ya Kisii. Hii leo tuko hapa sokoni ya daraja 2 kuelimisha wakulima hasa wafanyabiashara wa kuuza mbolea ya kwamba kutokea kwa njia tuna handle mbolea iko inasababisha ukuzaji wa mimea. Uko arachinga kicho nigo bateba botume kibubuyo botekiranite kirango kirikeganire kirichiko nigo bogosaria riroba nabo igo gokiania rigesa asebono baruige kuri getindi gocha sabonjire bari bakonya obuyo botekiranite ebirengo biribiganire berichiko nakoteba nigo barachi kumukirwa egetambukiro getindi kirichiko hasa nitrojeni ambaye inafanya mumea na stawili kwa mambo ya photosynthesis. Ndio unaona mimea mingi kwa mashamba iko yellow kwa sababu haina rotuba ya kutosha hasa ya hiyo nitrogen. Sasa tukiangalia kwa upande wa utaalamu haipendekezi mbolea ifunguliwe, vile nimesema huwa inapoteza nguvu yake. Abaremi nigo bono basemi kugora obuyo kurwase chituka chiria chibwate chi license nabo igo chanchiri konia obuyo obo ne serikali. Inapendekezwa ya kwamba mbolea yote iwe kiuzwa kutoka kwa maduka Agrovet zile ambazo zimepewa license na pia zimekaguliwa na wataalamu. Lazima hiyo magunia ya mbolea ijulikane imenunuliwa wapi na iwe na label ya hiyo jina ya hiyo fertilizer na iko na madini gani kwa hiyo fertilizer, ilikuwa manufactured siku gani na ina expire siku gani na lot number imeandikwa hapo. Sheria inasema ya kwamba hakuna fertilizer inauzwa ambayo imefunguliwa gunia. Tumeelimisha wauzaji wa mbolea na tumehimiza ya kwamba hakuna mtu ambaye ataruhusiwa kuuza mbolea in the open air market sokoni. Ukitaka kuuza mbolea unatafuta duka, uje kwa ofisi yetu
tukupatie license uanze kuuza ukifuata masharti ya kuuza mbolea. Ripoti ya Getembe, Inchen Catherine Kwamboka. Nigo omo speaker bwe bunge enene nande oyore omonene wekiombekeria gia Parliamentary Service Commission omosikie Moses Masika wetangula anyarete gukora etaro gocha ase njagosira omo oyore omo seneta we county ya Baringo oyo manyekanete buna omosike Cheptumo ni ganyara korara ekero ewiki gose weekendi iyaeta kubwatekana noborire obwe family iyaye etachite kubika wazi gocha ase aba Kenya omo speaker bwe bunge kagutara gocha ase enkeyo nigo anyarete komorera unanigo aringi omurai omonene kigima anene mono ase bunge na area ya Senate nabo igo asemirimo iria bereka gukora nigo abereka kubeka omokia nabo igo kwenekya nga amagani y'abantu bari akora abekirwe obosio. Fellow Kenyans, we have come here as Parliamentary Service Commission and National Assembly to the house of our departed colleague, the Honorable Cheptumo, Senator for Baringo and former Member of Parliament for Baringo North. We have worked with the Honorable Cheptumo for years, and we have come to condole with his family. We are here with his widow and children and members of Parliament who accompanied me. This week has been a disaster for Parliament, with a dark cloud hanging over us following a departure in quick succession of two members of Parliament, the member for Malava and the senator for Baringo. As Parliament, we have serious empathy with the families of our colleagues. The Honorable Cheptumo served in the National Assembly for 3 terms. Distinguishing himself as a legislator who paid sufficient attention to detail. He chaired the committees of delegated legislation, he chaired JLAC, and as a lawyer he had a lot of time to read on behalf of others and advise them on how to add value to legislative proposals. I also recall we served in the government of Mzee Mwai Kibaki. When I was foreign minister, the Honorable Cheptumo was the assistant minister for justice and legal affairs, a ministry that was then headed by the late Mutula Kilonzo. And during the rundown to the Constitution 2010, we worked very closely as the lawyers in the House to guide the country in the process of constitutional making, and the Honorable Cheptumo gave very valuable contributions to this. As Parliament and as the people of Kenya, we say pole to the family. We will miss him, but God has taken him at the hour of his desire. We hope that he'll rest in peace. And on the 1st of next month, we are all trooping to Baringo to attend the send-off of Honorable Cheptumo in his birth village, and Parliament will be there in full force to demonstrate our love for our colleague and above all support for the family at this difficult time. Morigereria egati iyare to kwarigenanise gose egati ari iyare arase emeza yaito oyo buraria mbuna bono umoroberiori bobo weni umanyakanete bunasha nigo obere ko gutwara omuchando monene ekero chinyagitari chiri ecyabanyene cyakanire tichiri go chigoitaba abaroire bari bago chigocha gosigosa kurigia obo weni ase chinyagitari ekyo gotumeka omoroberio yo osha nigo bono batebire serikali nigo ebwate amadeni amanene waika 1 bilioni
2022 ayo bono serikali tarabake gwakana ase bono batebetenga chinya gitari chonsi chiri chabanyene gochakera ewiki gocha tichiri gochigwanjerana gusinjiri gochigoitaba omoroberio oyo osha ayo na yanda mange naboko gendera koya nyorok orasigita sinikiga kiagetembe television umanjo murigereria una anakomanya ritkoria rero negotogochikorigereria ose togochikorigereria mangana yesegeto ase chisemi anene mono naki abasubati baokora ase emiremeri emanyakanete buna chisayansi nande nabo koko nyoria buna kero tokurigera nonye amatuko aetire abose abasubati baria batangane kegima goitabirana emireme yiga nabo igo koyekora abuya kegima goika ebirengo biribigoro mono tobwate buna bono oyo kabeire omosubati nyagusira Wangari Maathai oyo renge musubati umutangani kegima konyora a PhD kose konyora a doctorate ase amasomo ari amanyikanete buna biology ase orogongo rwa East and Central Africa. Wangari Maathai nigo abeteka guchangia mono ase amangana buna bono yoko enekenga ebintu biribito etanaine byanyarire korindo ase anyarete ko enekenga bono goika emete emilioni 30 yanyarire gusimekwa ase ense ya Kenya nabo igo nigaringe omosubati omutangani korwase orogongo rwa Africa konyora ekegwa keria ekenene kegima kemanyekanete buna Nobel Peace Prize ase omwaka ori wechiri bubere na inyegose omwaka o 2004 ono Wangari Maathai nigo aringe omosubati omutangani kwenyorera a PhD ase amanganarie amanyekanete kusasa masomari amanyekanete buna biological sciences ase omwaka o 1971 nari anyarete korokwa doctor ase birengo bibya masomo uchita itochiri bakurukwa nero ringo musubati mutangani ase orogongo rwa Africa ya mocha neri ayagati kwenyorera gose konyora itaite yo emanyekanete buna doctor nekero togenderete kurigereria gose koena na esegeto ase amangana ya masomo nigongo konyoryanga eskuru yo bubundi ya Riragia Technical and Vocational College nigo bono nero egenderete koena na chikosi cha maboko buna bono amanganaria plumbing amanganaria building and construction amanganaria electronic engineering nabo igo chikosi chinyinge buna bono beauty therapy gose amanganari yokorosi chitu kia manganari cosmetics na abo igo manganari yokosona chianga nebinde ebinge Riragia Technical and Vocational College niyo egotoka ime yebunge ya Kitutu Chache North iyo ere ase chinse mochiri chake gogi ere imeye bunge ya Kitutu Chache North nabo igo nigo okoyenyora asobware we kilomita yamo korwa ase pare nene ekorwa Kisi gocha Kisumu nabo kobanyora okobatarira ase chiavisi chabo gose gotara goika ase eskuru yu ere ase chinse mecho chake gogi gose obakire esimi wetere number 07295788 90 gose 0741 35 44 19 Riragia Technical and Vocational College Neroni Skuru ekwena na chikosi chobobundi kogenda se omutimo komoke orende kero turachikorigira chigazeti nabo igo na yande amange munabono kwena na esegeto oncho morigeria ngokuboria onyare ko Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege twatire kumama ene twatire eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na buigo
chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriria gatigati wikari guri ria bantabatinu moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganie wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseligo lidia mubuko ebyo bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego nechi kala au mbabwate recliner sofa sets echora onchura nebuno kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego nechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asoko beke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub nigo bwatu murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho musongo asebara yasunika migori otaraikasenya gitali lya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sano ibere kyanda eyemo isano ibere isato kyanda ibere inye kose enote sano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet.
My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence bettering your life. Welcome. I'm urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Played it in. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Nabatebi nambasire kitoronigizi ego kanza mochibu gembo nsa stage yechi bigi nsa ajenye kotate space pike na kabisa live and direct onye kotate ufa chisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitoba siko bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chirega etibi urwambara etibiri jambi ebetrio kutumia nyomba kwa raza kura duniani ebetrio kugeria gari yao majiji betri nararo fogo laki amariko no ariga kurgwiga sikuka
ukutura tulichimeno kako bukima buko yiga mara moja kwa ragiri manyange jonzimbi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina speaker amo chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chi chigali chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akeroteri kweba chi solar panels tarere imeyomo chibuge mbo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers aba customer baito bonse asemole na baliganije kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo kanyumba Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio muboko o Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa libagaligia liukwegera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwegeria chikosi buna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigoba kutoka ase para ya Getare Nyamira bypass Nyankungu Road ase orabakire isimi 0796145344 sobadi kere email ufanisicollege254@gmail.com Ufanisi International Hospitality College inchu wekeronse omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro yo burugi twabani ari mwensi leta banafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumatu ndia mono Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byambogondobu na chimbusuro chiriye tembo Duma 6213 DK777 Pioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge mbabwate Glyphosate gose Roundup amaliogo yokurabia na koburuga eliogosimeka lyoka otalikolema na amoyo yechinyencho ao kurwa asichi company ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milk na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegema inyora amaguli yabo nigo ali aya insekegema asebintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols na Bungoma imya Kisi nigo bagutuka anyena roundabout ya KTRH guse Kisi Teaching and Referral Hospital asebara yenye gitari asamange bakire esimi ase number 0791-444-734 gose 0791-444-732 Josemo Distributors asubwa nsubwo bolemi nobotuge. Getemba Television ekeonga kiamamogusi.
amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanine bw'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tuleboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 Igitumela asensema ya Community and Online Working imiheskuru yigaya keti nigotobwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ale nayo kubundisa tule ekosi ya version design asetobwate chimashini chekerero inkwayeli abale boigo business studies na entrepreneurship ase chinsamo cha cosmetology nigotokwegelia beauty therapy miranga ase beauty therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering agirira muretu mwanu anyorera obumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Jankefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi kya kisasa ichuchiragere omwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi ere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana weka Keroka tokomo konya oso ase program ya kusibisonye tanyala to apply kubwatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja koino abaibuli kumuranje tiganto tiga bana ababerenga tigataba to kase school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eri mbaje utokonya matukani mutu asamange na bogwaka esimu transit number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanye eri webekeri bagali lya asensiga yokwerwanirira Getemba Television ekeonga kiamamogusi ase ogo design print naboigo brand gwakero chibiche naboigo videography kisi printing hub KPH nintwe abanyankongo asorongo iriga incho kisi printing hub asokoro saligwa chibana chonsi chibene chirorabo sebana chinde chonsi chisignages chibene cha 3D nintu number yemo ogo apply chi passport naboigo chi visa ogo print ne kurosi chi diary chi t-shirt chi hoodie chi kobia amaburi chi reflector ebikombe chi wristband amo ne chichuba chi amache as graphic designing as chi poster chi flyer funeral programs kerotari kweba chi magazine au ajirago cha eger toko konya nkai togo toka ase mitandao tonyore buna kisi printing hub ase ogo cha aschebeshito Tore Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa kresimia senamba 0727 026368 kusem 0115541502 KC Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Getemba Television ekeonga kiamamogusi
Sha Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au no kugora chikaton emronge tato nigo kwa growth kilo isato bosa kukura chikaton meronge tao nigo kwa kilo isano na isato bosa kukura chikaton emrongo etano ne tato nigo kwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakre simese number 0703 943972 ajirra gocha aseduka yabere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi.
abisi nabona botambe nigoto kunyara kaba twarigereria abarai ao kusema bwateli bagalia bene kobwa muno asaro ngora gusi twanyara kaba tokogenda isiko ya bisi twekaransa isiko ya bisi twakwanira isiko ya bisi abera in fact Bugirango nere ntangani you succeed the unity of opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutinyo gatano kitari 13 nkai Bible retwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemeremo yabo kumana gwanya sa embolinga chipahara chiane nche by the time nkoruoro konyana igoire chipahara kisi county otabale eyamate yabo nereri abana bane no bale emeremo bale abandi no bale Kenya iga babere na bande badatungu bale ayo bakolire na yande amange. They all came to campaign for me because the unity opposition started in Sub-Saharan Mugrango, and that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that all can gain with na agaro tu alenga bake nyorete ntwara esire to katabu nga matego itiro mosongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana na mate short chiri ogotoma echire chinduru bono mate na agosuka ogotigere goli kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize a strike mini school captain ndo tware principal ndo jinga na iseni. You know what I told them? In Form 6 in the one. I want to be a principal. Tota idio choko kale ruwe bata ito banga kale. Yani abasongo mutageze mboga ambega iga. Nkoro mwabiri ko nanga sengijaro mwabiri ka. No way. Naye niko kwali gutego se timu yawe yatabanga ngwaye no musaja ko musaja boli. Bona ayuro nago tebi ebintu ebyonse nago tebi korugese nanse ko tebi nakinete gocha na visa ini to go iwanga wino musaja ko musaja boli tomucha gosoncha isiko yabisi miyagetemba television na Harun Ototo. Uburuso bw'umuguse irasa kobe nyombe ye ikabone sacha kuri ukurwa n'abantu benderi bose bagosoka kabiri wono uyo igangane rumusigani ngakiare gukora bantu barenge goko osigana kugiso oyoro muyasigani kugisomoroki iga kwa amangana ale koligi gutali kuja kuchaka diba chaka gona kunywomana ya yale ko ira nonya no mwaka numanyite amaroso y'umugusi ase aigekeire naende egetone kengo beka barenge tibogore na mabwali twale korosio na inda bagakabuka bale konyu basaimbale konyu ababuna rero onye kolinse myaka 40 to konywa maruna bagaka gora sibi wote bugenda gendorende chombe numanyite emegiro emeyega chinyangi nebiro by'umuguse tawe chande mono ekerutamanyite biga neki chingiri no chimanyete ni chibwate ni chimanyete obeka chingiri nelitimo no rioko baimara omoimari obogorio omotoyego chekire kurunso kubetegana kyokoroko omuntu ekero omuntu agochiereire bobe muntu nabago kuigwira bobe ogenda ogokenga osoko ligere liga
maisa mabe gochiabu gosenkwa arimeti omorero moragori na bakogotebi Getamba television ni komono iga ebwate amairanelio ao onsi asamabolio ao onsi meyumurobelio oburoso bwomugose abamenyi bekegusi nomugusi nechingege kerechiga mbakorae ekero the best bread in town mkate Enoch akoba tangana asoko koletera umurubelio yiga oburoso bwomugose. Please don't touch that. Ine ajenumwanchi bwenjiri bono amangana mayanaya umurubali bwo musaso ko Jumapili nigo urago chire eye maseyamba kurwa asikanise ya mwamba ni Yesu inyura ni Jumapili ye yisariki emerongebere na isato omutinyu kabere umwakoyo bwikiribwe ngonsemerongo ebere nitano monene yesabakwe babarikire mwensi abantu baito kochase nyumba ya Nyasaye inteno mwaskofu Isaya Onsongo Ngare nongo toka ase kanisa ya Mwamba ni Yesu Worship Center igotore maiga ya Oasis na Medford Hospital abu no mogotonyora Jumapili ye twabakaribishire abantu baito mwanyagetinge yonsi mochi ase kanisa ya Nyasaye no tubaganyete no togakarega iga Getembe TV radio na TV live no bagakare kanisa maiga karibu mwensi twabalikire abakorware abakorwange aserieta lya Yesu nchonyoro bubwibwao nchonyoro guseni bukwao nchonyoro guseni bwakwao no gusiburu kwa aserieta lya Yesu byamona sengenjo Nyasaye nabandendere moikasobuya na konyoro guseni kwaino aserieta lya Yesu. Karibu tumewakaribisha. Mweba Getembe television kubatirana na Zuku satellite niko barakoleta mangana maya yemu asiyemo umirana numuradio go Mary Karembo Kerubo Nere DJ Artson ekirobara kore emirimo yabo bunna butambe nteto kwaliga ni memoro liko kumusasa ko kurwase TV na radio ya Getembe Radio FM Getembe TV Jumapili nteto ko baliga ni asikanta ya Yesu ni mwamba kwanirane moje to worship amgostumo wa Nyasaye amo ase Getembe TV na Getembe Radio travel live koruga iga ensemo ya Oasis magega yaye ikanise ya Yesu ni mwamba Noere Worship Center ne yamasiyema kurwase kanisa ya mwamba ni Yesu ni nchuo tusasime omunguro Sira mwana wose riu utarika bunyamukio cha gusaba munyamukio ekenda ore kurwo na bukomera muri mwa mugako upara ugani obokonyi kurworora bono muri mwa mugako yeka mwate nakomo mukaye kumbe ngo itari ngene rose ndo chari ngochi igago tuguteke bujukerinse egere ke bujukeria teke gusudi acha kondwani esegi nchoko banta bwatio mugako na mugako no yure mu muromino Urochero bwatuko kendi osembi yole bana. Bana igambu yande no ndige chimbubu. Narolire keno lebya. Sindigisa yebyombe. Ekiombe bole. Yenge mena kya korosiro lebya. Nki ya konye kembe. Ndi bwa chage tekembe. Ekiga na chage te myake yo no yosta. Oyosta. We kamerete. Obwaterete. Uranyero muntu akatabinga ya kesi agakia ya nimbu atubulivu 50 atiga nko utige kiombe kuna bono nga ntikote ndako akabesa tukutige kiombe ke. Tingo tigota tiga gokonga ngendera no babesa obu nande ngendera. Ngo kwangire tugotiga. Yani nga kesi yani gabwatete ndi gecherira sengombe asinjo na maitengo kamare kurwe kiombe. Nabaiko. Tuane na mona babulaka ngonya to bijari testi nyinge asenye nchonko na bora umero monto para bose na kwa umero mugakonde para ngo kwani ali mukaya ngwetaga ka kwamanya kanyara mukaya ate ni nabegeta mako maega ngo imo gukwana ne ngo imo kugamba nere igo bono mu sacho ega kweta akamuti akagote yondo bono chwa kesabu na onya kwebolinga gatinje timo kwani tiko ubai igo na mukwani na maskani ese ndi no monto na umera para
bori migwe chingoko muna boni goyo mto chaki na nto amogorete bichuchuga none gibya gasane kunya kurinda chipikipiki njirali no mukungu no arali kuna kwaereria bintu biri tienda kubuli umulisia aye manseyamo abanyakiumbe bakageruka igore duka ya ekero abanyakiumbe abanyakore duke na bantu bangeni yakire chingobe gisa yebiombe umirana nenche Geoffrey Onsarigo umwana bwiliroba ekironda komanye obuye bwa sindigisa ase ebiombe ao ime na isiku yorongo bwa musi yamota gete marara bageni goikamwekei kuna bana sindigisa beka etarike ine aje numwanchi bwenjiri bono amangana mayanaya umurubali bwo musaso ko Jumapili nigo urago chire eye maseyamba kurwa asikanise ya mwamba ni Yesu inyura ni Jumapili ye tariki emerongebere na isato omutinyu kabere umwakoyo wikirubere ngonsemerongo ebere nitano mone neyesabakwe babalikire mwensi abantu baito kocha se nyumba ya Nyasaye inteno mwaskofu Isaya Onsongo Ngare naongo toka ase kanisa ya Mwamba ni Yesu Worship Center igotore maiga ya Oasis na Medford Hospital abu no mogotonyora Jumapili ye twabakaribishire abantu baito mwanyagetinge yonsi mochi ase kanisa ya Nyasaye no tubaganyete no tokakarega iga Getembe TV radio na TV live no bagakare kanisa maiga karibu mwensi twabalikire abakurware abakurwange aserieta lya Yesu nchonyoro bubwibwao nchonyoro boseni bukwao nchonyoro boseni bwakwao no gosiburu kwa aserieta lya Yesu byamona sengenjo Nyasaye nabandendere moikasobuya na konyoro boseni kwaino aserieta lya Yesu karibu tumewakaribisha Mweba Getembe Television kubatirana na Zuku Satellite niko barakoleta mangana maya yemu asiyemo umirana numuradio go Mary Karembo Kerubo Nere DJ Artson ekirobara kore emirimo yabo bunna butambe nteto kwaliga ni memoro liko kumusasa ko kurwa TV na radio ya Getembe Radio FM Getembe TV Jumapili nteto ko baliga ni asikanta ya Yesu ni mwamba kwanirane moje to worship amgostumo wa Nyasaye amo ase Getembe TV na Getembe Radio travel live kuruga iga ensemo ya Oasis magega yaye ikanise ya Yesu ni mwamba Noere Worship Center ne yamasiyema kurase kanisa ya mwamba ni Yesu ni nchuo tusasime omunguro Getembe Television ekionga kiamamogusi. Getembe Television ekionga kiamamogusi.
atora mokia maiso. Para via bangaro chibakara. Para via bangaro chibakara. Para via bangaro chibakara. Uburuso bw'umuguse. Irasa kobe nyombe ye ikabone sacha kuri ukurwa n'abantu benderi. Gusa bagosoka kabiri. Wono uyo iganganero umusigani ngakiare gokora. Bantu mbalenge goko osigana kugiso oyoro muyasigani kugisomoroki. Iga kwa amangana ale koligi gutali kuchaka riba chaka gona konywomana. Ya. Yale ko ira nonya no mwaka. Umwaka. Numanyite amaroso y'umugusi ase aigekeire. Naende egetone kengo beka barenge tibogore na mabwali twale korosio na inda bagaka buka bale konyu basaimbale konywa babuna rero onye kolinse myaka 40 to konywa maruna bagaka gora sibi wote bugenda gendorende chombe. Numanyite emegiro emeyega chinyangi nebiro by'umuguse tawe chande mono ekero tamanyetibiga neki chingiri yaba chingiri no kimanyete ni chibwate ni kimanyete owe ka chingiri nelitimo no rioko baimara omoimari obogorio omotoyego chekire kurunso kubetega na kyokoroko omuntu ekero omuntu agochiereire bube muntu nabago kuigwira bube ogenda ogokenga osokorigereriga amaisa amabe gochiabu gosenkwari meti omorero moragori nabako gotebi Getamba television ni komono iga ebwate amairanelio ao onsi asamabolio ao onsi miyumurobilio oburuso bw'umugose abamenyi bekegusi n'umugusi n'ekingege kerechiga mbakorae ekero the best bread in town mkate Enoch akoba tangana asoko kuletera umurubilio yiga oburuso bw'umugose. Please don't touch that dial. Mange abasubati kirongi nini ekirwaga niyezigati usoka isko. Look for a skirt outside there, but inside the compound it's prohibited. All right? Nyanchama. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke tomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata tariso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai Nyanchama. Kwani ndagire yokuri minto gaika. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini wakituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukobole yante kama. Nancho nyome. Nche.
Ya. Tena na bunole. Simama hivyo venye uko hivyo. Leko moro yuse. Joy. Speak. Ogatumba Television. Ekionga Kimamogusi. Getemba Television ekionga Kimamogusi. Ine ajenumwanchi bwenjiri bono amangana mayanaya umurubali bwa musaso ko Jumapili nigo urago chire eye masiyamba kurwa asikanise ya mwamba ni Yesu inyura ni Jumapili ye tariki emerongebere na isato omutinyu kabere umwakoyo wikirubera ngonsemerango ebere nitano mone neye sabakwe babalikire mwensi abantu baito kocha se nyumba ya Nyasaye inteno mwaskofu Isaya Onsongo Ngare naongo toka ase kanisa ya mwamba ni Yesu Worship Center igotore maiga ya Oasis na Medford Hospital abu no mogotonyora Jumapili ye twabakaribishire abantu baito mwanyagetinge yonsi mochi ase kanisa ya Nyasaye no tubaganyete no tokakarega iga Getembe TV radio na TV live no baga kare kanisa maiga karibu mwensi twabalikire abakurware abakurwange aserieta lya Yesu nchonyoro bubwibwao nchonyoro guseni bukwao nchonyoro guseni bwakwao no gusiburu kwa aserieta lya Yesu byamona sengenjo Nyasaye nabandendere moikasobuya na konyoro guseni kwaino aserieta lya Yesu. Karibu tumewakaribisha. Mweba Getembe Television kubatirana na Zuku Satellite niko barakoleta mangana maya yemu asiyemo umirana numuradio go Mary Karembo Kerubo Nere DJ Artson ekirobara kore emirimo yabo bunna butambe nteto kwaliga ni memoro liko kumusasa ko kurwa TV na radio ya Getembe Radio FM Getembe TV Jumapili nteto ko baliga ni asikanta ya Yesu ni mwamba kwanirane moje to worship amgostumo wa Nyasaye amo ase Getembe TV na Getembe Radio travel live kurugaiga ensemo ya Oasis magega yaye ikanise ya Yesu ni mwamba Noere Worship Center ne yamasiyema kurase kanisa ya mwamba ni Yesu ni nchuo tusasime omunguro ne nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano y'echikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties
engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayiga ashiriguridio gutugutira ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baiguro nigetibye tibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigugwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 yo bomboli umwanone kiririkyane Nyasaye agatunga kira omuntu n'ebyegwa aho tumanyite ekego kyao bwata etariki Getembe Television ngoro kwa MC Fast muno mutange Florence urarere manya namba 19 of course seitonya ko bariso mwa ko mutanya nyangalesio mwabo asomurubiryo ebyegwa bito ekegwa nkeri Nyasaye akoire kego cha naturally wakonyera abantu wakonyera ebyeko monyene Kigali ne chipigi chanjera achiro chiamenta bona mauri onekero naika 74 nkarekoti esani ndangani ngo bugina arenge nganya kyabugire nganya nabwe ko buna ke muraba minto bari bari ko bugire yona amanyinga imeki arenge amanyinga ime ururebu n'abantu basesenirie naye naboko ba oyumo bwabaria baratuke ase television yega no bwatekegwa mwanya abantu mwalire abantu bane senye ntira mauga ngepeseto Getembe Television ikionga kimomuguzi Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mandege uzito somya bamuraba kikuya mandege Nyasaye agatunga kira omuntu n'ebyegwa aho tumanyite ekego kyao bwata etariki Getembe Television ngoro kwa MC Fast muno mutange Florence urarere manya namba 19 of course seitonya ko bariso mwa ko mutanya nyangalesio mwabo asomurubiryo ebyegwa bito ekegwa nkeri Nyasaye akoire kego cha naturally wakonyera abantu wakonyera ebyeko monyene Kigali ne chipigi chanjera achiro chiamenta bona mauri onekero naika 74 nkarekoti esani ndangani ngo bugina arenge nganya kyabugire nganya nabwe ko buna ke muraba minto bari bari ko bugire yona amanyinga imeki arenge amanyinga ime ururebu n'abantu basesenirie naye naboko ba oyumo bwabaria baratuke ase television yega no bwatekegwa mwanya abantu mwalire abantu bane senye ntira mauga ngepeseto omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoretera obokoreri bwayo gucanga nasore tutarere imiye nyombe lya Uhuru Towers lirongo litangani ase bali kuruchinsemo cha Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye na gukina nyabunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamugusi Getembe Television ikionga Nyasaye agatunga kira omuntu n'ebyegwa aho tumanyite ekego kyao
Bwata etariki emiyagetamumba television. Ngoro kwa MC Fast muno mutange Florence urarire mwanya namba 10 kiando of course say tonya ko barisomo kwa mutanyana nyangalesio mwabo. Asomururiyo ebyegwa bito. Ekegwa nkerinya sae akoire kegocha naturally. Wakonyera abantu wakonyera ebyeko monyene. Kigali le pigi chanjera. Achiro chiamenta bona mauri. Onekero naika 74 nkarekodi esani ntangani. Ngo bugina arenge nganya kyabugire. Nganya nabwo ko buna ke muraba minto bari bari ko bugire. Yona amanyinga imeki arenge. Amanyinga ime. Ururebu n'abantu basisinirie. Naye nabokoba oyumo bwabalia baratuke ase television yega. No bwatekegwa. Mwanya bantu mwalire abantu bane. Mazenye tira mauga. Peseto. Getembe television ekiunga kimwamuguzi. Omugusi bono lishirika lya obwanjeteria Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoretero bokorere bwaye gucangana sore tutarere imiye nyomberi ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemo cha Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogosangamo naye na gukina nyabunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamwa mugusi. Chindundi na Barundia umerna nere makopio. Mimi anaitwa Nyango Makopio, serikali Matio Kasenia Obama officially ndani ya Chindundi na Barundia. Leo hapa niko katikati ya Barundia. Akomanye ngai abarundia bachakirete. Waboda engaki 2008 ina ringo kolega si hoteli suneka. Komero musani onendo gajiro tena musafu endagera. Agande bende nabaga agakonge pigi ya muri ya mafuta. Inki kiagerete bagachoro Burundia na gotiga chigasi chinde. Na koriro wechimeni na torire chaye wapi kericho etokoremereria etoremereretie agento ngio turako no koremereria inki Burundi bwa bakonyire yasomeria abana boda imesomesa watoto omwana motaka watoto form 4 akaende ko sio bunyagitari ntwe manye igure chinkoma chabo chabanyaruka. Okay, sasa hapo inakuanga ni mmoja anaharibia wengi. Wate talike tomocha kwemanya aya nayandamange. Tosike abantu beji pigi pigi. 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 Getembe television ekiunga kimwamuguzi. Omugusi bono lishirika lya obwanjeteria Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoretero bokorere bwaye gucangana sore tutarere imiye nyomberi ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemo cha Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogosangamo naye na gukina nyabunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamwa mugusi.
Chesa Marieta na ngoro kwa Florence Kesare na arengo murwaire na arwarire senga kintambe sana na ndina aitiri chinyagitari chinyinge ntaranyoro bogwenia na bwato urwaire bokoro kwa arthritis na bwato brucellosis omugongo no ngete shite enene sana bakantari kunyara gwikumba na ali sasi nchiarengo nyuma na aitira ase chinyagitari chinyinge na kanyora Mario no bogwenia bwao ese chinyagitari chinyinge iga gusi na isikonsi lakini tindo china na chite nganyoro bogwenia Nonyanga sinale gukora na chite ngatiga sengenjo tinale gukora gasi ndeo sinale kunyara gukora gasi okoba mugongo tore ko ngalibaga dio bakore gasi yesengenjo ya momifu amange tinale kurara okurara kwa rengo bokongo ogwekumba no kwera sali ndagera ya nenche gweka tialenge gasi raisi alenge gasi ngo mpaka nale gukora bukeregento kubwa manonga Norenga kia ya mumonto ogontebia iguru ya nuga pes na ndengo nyiguna lenge ekona gutangaza se radio Bono ngamo ali tukelimo ngaganda paka sakuru kwa na nuga pesi kutoka busongo nganyoro bogwenia asenga kienga sana ya kogera huna na igete tingoleti engaki ndambe nyuma ndara chaka ko une chinchinere asobo mabwana konyora ebinde byonse bibyansinyira gukora no ne chindagera nchiro konya chensinyira asenga kwichialsa kasi ndete yona ari gukora ya mugondo lakini nyuma bono konyora obogwenia bwanuga best igo na gwenire na ende ngokora ebintu byonse biria imbwendere tenkore na ende byonse bi ngonyara gukora igo ngaso monto ndebwensi cyandegete ubwito bokomumboro ekera na chete nuga best iga talinje gwekango chio na nyoreta abantu bara abange pakanga 10 ngarana na ande buya ko bwana nyambari barengo abarwire na nyoreta bara abange na ande barwareta marwire amakongu mano ko bwayana ko bwa mano burwire buno bwe sukari na pressure na arthritis ya bande bara babwate bantu barengo abange mano na ande ngarana maene abantu bara bachandege nkanyora na abantu abana bara buna bako na bocha obogweni mbole nuga best naende obono bogwenia bwekerero ekobera nchomo nyene na gwenire lakini namanyete ningwe no koba nare goteuna nkoigwa Mario ogokonya ama umifu elinde inyagusukia matuko lakini bono yanyale kanirenga na gwenire na bali bare gocha na bande na nyore to na bande bagocha nyuma yane bonsi bagwenire onde bwensi ontegerete bono egama mugusiye simole manyango bono bogwenia bwakerero nichi machine chiko gokorere gasi chioka onye kobwata muchando nde gwensipi ayagenda nuga pest nigo bagutuka ase amagacho a Ouru Towers second floor imiyumuchi obusongo asamange bakire esimi ase namba 0700260518 kuse 07704110 Sha Salamex bono nigo ego koletera eofa ya October buna okogora gukinangi nabo igo bintu bensi bigatumeka ase kinangi kitarinse gichiringi kiribu 50 igo konyora a discount ya 5% yerigo lirangi yue ekone eofega yekinangi chonsi ni gero gwegeterike 30 nemo umutinyiga oikome October. Sha Ceramics nigo bono bagokoneria ebintu biria oganetie asengenchu yubwagachi bwao nigo bono yago keirie ligori liechitile cha Twyford echo bono igachi konigwa chishiringi chimisano na bere nemeronge bere chuka ase a box ya 30 by 30 genda bono iga bwenyondere ligori lyanse ase chitile chiga ni chitile chinde gokugenda kugura chitile kurwa Sha Ceramics batebye nigo gwatumwa kurwa Getembe Television na baromba gokeri ligori elio Getembe Television eire yuka nigo bakoni achimabol bunabono chitable taps ikoni bari chirangi aina chonse na kurwa ase chi company ao asebo igo babwate chi machine chichikoburukania chirangi na gokwa ekala eliaye utagete Kone bare solid doors PVC ceiling babwata chitile chechinyasi na boigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables babwasa chisink babwata chitype ochonsepi echichikurwa ase chi company babwata chi double corner shelf a towel rack a chi tissue holder chi hooks chi tamba holders
chi scrap holders, chi soap dispenser, na boigo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type ao. Ebinto bya plumbing Beyonce P. Unabono PPR female, PPRT, PPR stop valve, valve sockets, PRS bushes, chi inch chonsi, chi saribo cramps, chi west bands, ne chi pipe mbabwatinga PVC pipes, cistern pipes, automatic seat covers, manhole covers, chi generator mbabwata chi type chonsi pi, chi submersible pumps, chi drill mbabwata chi type chonsi, chi bench vise, chi meter saw, Anson scales, na boigo mbabwata chi water tap o chonsi pi. Mbabwate chi shovel, chi chain link, sengenge, mbabwate ebirobu ao, mbabwate chi wirbaro, chi simiti, chi chuma, chi water tank, chi water pipe, amabati ye chi type ochunsi, emesumari no egotoka eyubwagachi ne yamabati. Asamange, bakiri esime 0706 396071. Ikabago toka Cansons Plaza asiparene ya Kisi Kisumu Highway. Inchuo Sha Ceramics bwegorera seriguriranse. Sai agatunga kiro muntu nebiegwa ao. Tumanyite ekego kyao. Buata etariki emiyageta television. Ngoro kwa MC Fast muno mutange Florence urale manya namba 10 and of course say tonya kwa barisomo kwa mutanya nyangalesio mwabo. Asomurubyo ebyegwa bito. Ekegwa nkerinya sae akoire kegocha naturally. Wakonyera abantu wakonyera ebyeko monyene. Chigari le chipigi chanjera. Achiro chiamenta bona mauri. Onekera naika 74 karekoti esani ndangani. Ngo bugina arenge nganya kyabugire. Nganya nabwo ko buna ke muraba minto bari ko bugire. Yona amanyinga imeke arenge. Amanyinga ime. Urure buna manto abasisenidie. Naye naboko ba oyumo bwobalia baratuke asa television yega. No bwatekegwa. Mwana bantu mwalire abantu bane. Senye tira mauga. Ngemeseto. Getembe television ikiunga kimamuguzi. ATV ya Getembe Television Network nigo bono ego kumanyabuna nigo na inde kuru bokore libonde bwa live coverage usiku bwa temeyiga asa chibicha chichi video bune meyiga ya matanga chinyangi emeyiga yoko bekirwa chigutwa chikwa ya jeji kanisa n'abanyangero bali bategete kubwaterwa materabo asa chi video na bwigo ebigeni binde ao asirigo liense kigima bwigo nigo tokobe kumayigo ase metando yito ya Facebook na bwigo YouTube eliyoko manyamange to akiresimi ase namba enoti eyemo inye ibere isano inye yemo isato ibere usututarire asumuchukisi ensemo ya milimani ekeragwa itanire nyegitari ya Krista Marian barabare ni nyumba yubura ya State Lodge. Getembe Television Network ekiunga kiamugusi. Sai agatunga kiro muntu nebiegwa ao. Tumanyite ekego kyao. Buata etariki emiyageta television. Ngoro kwa MC Fast muno mutange Florence urale manya namba 10 and of course say tonya kwa barisomo kwa mutanya nyangalesio mwabo. Asomurubyo ebyegwa bito. Ekegwa nkerinya sae akoire kegocha naturally. Wakonyera abantu wakonyera ebyeko monyene. Chigari le chipigi chanjera. Achiro chiamenta bona mauri. Onekera naika 74 karekoti esani ndangani. Ngo bugina arenge nganya kyabugire. Nganya nabwo ko buna ke muraba minto bari ko bugire. Yona amanyinga imeke arenge. Amanyinga ime. Urure buna manto abasisenidie. Naye naboko ba oyumo bwobalia baratuke asa television yega. No bwatekegwa. Mwana bantu mwalire abantu bane. Senye tira mauga. Ngemeseto. Getembe television ikiunga kimamuguzi.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex niyo muchuyigo busongo eyerangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. 411 chisa marieta na ngoro kwa Florence Kisale na lengo murwire na rwalire senga kintambe sana na ndina itiri chinyagitali chinyinge ndaranya robo gweni na bwato urwire bokoro kwa arthritis na bwato brucellosis omugongo no ngate shite enene sana bakantali kunyara gwikumba na ali sasi nchelengo nyuma na itira se chinyagitali chinyinge na kanyora mariyo no bugweni bwao ese chinyagitali chinyinge iga kusina isikonsi lakini tindo china na chite nganyoro bugweni no nyanga sinale ko kora na chite ngatiga sengenjo tinale ko kora gasi ndeo sinale ko nyara ko kora gasi ko ba mugongo tole ko ngalibaga dio bakole gasi yesengenjo ya momifu amange tinale korara okorara kwa lengo bakong ogwekumba no kwera sali ndagera ya nenche bweka tialenge gasi raisi alenge gasi ngong pakana ko kora bukeregento kubwa mananga nyorenga kiya mumonto ogontebya iguru ya nuga pes na ndingo nyiguna lenge ekona gutangaza ase radio bono ngamo ali tukelimo ngaganda paka sakuru kwa na nuga pes gutoka busongo nganyoro bugwenia ase ngakienga sana yakobera buna na igete tingoreti engakie ndambe nyuma ndara chaka ku ne chinchinere asobo mabwana konyora ebinde byonse bibyansinyira gukora no ne chindagera nchiro konya chensinyira asinge kwichialsa kasi ndete yona ari gukora ya mugondo lakini nyuma bono konyora obugwenia bwanuga best igo na gwenire na ende ngokora ebintu byonse biria imbwenderete enkore na ende biri byonse bi nkonyara gukora igo ngaso monto ndebwensi cyandegete ubwito bakomumboro ekera na chite nuga best iga talinje gwekango chio na nyoreta abantu bara abange pakanga 10 ngarana ande buya ko bwana nyambali barengo abarwire na nyoreta bara abange na ende barwareta marwire amakongu mono ko bwayana ko bwa mono burwire buno bwe sukari na pressure na arthritis ya bande bara babwate bantu barengo abange mono na ende ngarana maene abantu bara bachandege nkanyora na abantu abana bara buna bakona gocha obogweni mbole nuga best naende obono bugwenia bwekerero ekobera nchomo nyene na gwenire lakini namanyete ningwe no ko banare goteuna nkoigwa mariogo yogukonya ama umifu elinde inyagusukia matuko lakini bono yanyare kanirenga na gwenire na bali bare gocha na bande na nyore to na bande bagocha nyuma yane bonse bagwenire onde bwensi ontegerete bono ega mwamugusiye semore manyango obono bugwenia bwakerero nichi machine chiko gokorere gasi chioka onye kogwate muchando nde bwensipi ayagenda nuga pest
nigo bagutuka ase amagacho a Ouru Towers second floor imiyumuchi obusongo asamange bakire esimi ase namba 0700260518 kuse 0770410411 Nugebest Gutangambia kubwa kabwenia TV ya Getembe Television Network nigo bono ego kumanya buna nigo na inde kuru bokoreri bonde bwa live coverage usiku bwa temeyiga asa chibicha chichi video bune meyiga ya matanga chinyangi emeyiga yoko bekirwa chigutwa chikwa ya jeji kanisa n'abanyangero bali bategete kubwaterwa materabo asa chi video na boigo ebigeni binde ao asirigo lyensekigima boigo nigo tokobeko moyigo ase metando yito ya Facebook na boigo YouTube eliyoko manyamange twakire simi ase namba enoti yemo inye ibere isano inye yemo isato ibere usotutarire asumuchukisi ensemo ya milimani ekeragwa itanire nyegitari ya Krista Marian mbarabare ne nyumba yubura ya State Lodge Getembe Television Network ekyonga TV ya Getembe Television Network nigo bono ego kumanyabuna nigo na inde kuru bokoreri bonde bwa live coverage usiku bwa temeyiga asa chibicha chichi video bune meyiga ya matanga chinyangi emeyiga yoko bekirwa chigutwa chikwa ya jeji kanisa n'abanyangero bali bategete kubwaterwa materabo asa chi video na boigo ebigeni binde ao asirigo lyensekigima boigo nigo tokobeko moyigo ase metando yito ya Facebook na boigo YouTube eliyoko manyamange twakire simi ase namba enoti yemo inye ibere isano inye yemo isato ibere usotutarire asumuchukisi ensemo ya milimani ekeragwa itanire nyegitari ya Krista Marian mbarabare ne nyumba yubura ya State Lodge Getembe Television Network ekyonga kyamwamugusi TV ya Getembe Television Network nigo bono ego kumanyabuna nigo na inde kuru bokoreri bonde bwa live coverage usiku bwa temeyiga asa chibicha chichi video bune meyiga ya matanga chinyangi emeyiga yoko bekirwa chigutwa chikwa ya jeji kanisa n'abanyangero bali bategete kubwaterwa materabo asa chi video na boigo ebigeni binde ao asirigo lyensekigima boigo nigo tokobeko moyigo ase metando yito ya Facebook na boigo YouTube eliyoko manyamange twakire simi ase namba enoti yemo inye ibere isano inye yemo isato ibere usotutarire asumuchukisi ensemo ya milimani ekeragwa itanire nyegitari ya Krista Marian mbarabare ne nyumba yubura ya State Lodge Getembe Television Network ekyonga kyamwamugusi TV ya Getembe Television Network nigo bono ego kumanyabuna nigo na inde kuru bokoreri bonde bwa live coverage usiku bwa temeyiga asa chibicha chichi video bune meyiga ya matanga chinyangi emeyiga yoko bekirwa chigutwa chikwa ya jeji kanisa n'abanyangero bali bategete kubwaterwa materabo asa chi video na boigo ebigeni binde ao asirigo lyensekigima boigo nigo tokobeko moyigo ase metando yito ya Facebook na boigo YouTube eliyoko manyamange twakire Sha Salamex bono nigo ego koletera eofa ya October buna okogora gukinangi nabo igo bintu bensi bigatumeka asa kinangi kitarinse gichiringi kiribu 50 igo konyora a discount ya 5% yerigo lirirangi yu ekone eofega yekinangi chonsi ni gero gwegeterike 30 nemo umutinyiga oikome October. Sha Ceramics nigo bono bagokoneria ebintu biria oganetie asengenchu y'ubwagaci bwao nigo bono yago keirie rigori liechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano na bere nemeronge bere chuka ase a box ya 30 by 30 genda bono iga bwenyondere rigori lyanse ase chitile chiga ni chitile chinde gokugenda kugura chitile kurwa Sha Ceramics batebye nigo gwatumwa kurwa Getembe Television na baromba gokeri rigori elio Getembe Television eire yuka nigo bakoni ya chimabol bunabono chitable taps ikoni bari chirangi aina chonse na kurwa ase chi company ao asebo igo babwate chi machine chichikuburukania chirangi na gokwa ekala eliaye utagete
kone bare Solidos PVC ceiling babwate chitile chechinyasi naboigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables abwase chisink babwate chitype ochonsepi echichikurwa ase chi company babwate chi double corner shelf a towel rack chi tissue holder chi hooks chi tumbler holders chi scrap holders chi soap dispenser naboigo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type ebintu bya plumbing byonsepi bunabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS bushes chi inch chonsi chi saribo cramps chi west bands ne chi pipe mbabwatinga PVC pipes cistern pipes automatic seat covers manhole covers chi generator mbabwata chi type chonsi chi submersible pumps chi drill mbabwata chi type chonsi chi bench vise chi meter saw Anson scales naboigo mbabwata chi water tap chonsi mbabwate chi shovel chi chain link sengenge mbabwate ebirobu mbabwate chi wirbaro chi simiti chi chuma chi water tank chi water pipe amabati ye chi type ochunsi emesumali noego toka eyubwagachi ne yamabati asamange bakere esime 0706 396071 ikobago toka Cansons Plaza asiparene ya Kisumu Highway inchuo sha Ceramics bwegorera serigurianse ATV ya Getembe Television Network nigo bono ego kumanyabuna nigo na inde kuru bokore libonde bwa live coverage usiku bwa temejiga asa chibicha chichi video bune mejiga ya matanga chinyangi emejiga yuko bekirwa chigutwa chikwa ya jeji kanisa n'abanyangero bali bategete kubwaterwa materabo asa chi video na bwigo ebigeni binde asirigo liensekigima bwigo nigo tokobe kumayigo ase metando yito ya Facebook na bwigo YouTube eliyoko manyamange to akiresimi ase namba enoti eyemo inye ibere isano inye yemo isato ibere usotutarire asumuchukisi ensemo ya milimani ekaragwa itanire nyegitari ya Krista Marian barabare ne nyumba yubura ya State Lodge Getembe Television Network ekiunga kiamu Nyasaye agatunga kira omuntu n'ebyegwa tumanyite ekego kyao bwata etariki emiyageta mbatala binyana ngoro kwa MC Fast muno mutange Florence urale manya namba 10 of course seitonya kwa barisoma kwa mutanya nyangalesio mwabo asomurubyo ebyegwa bito ekegwa nkeri Nyasaye akoire kego cha naturally wakonyera abantu wakonyera ebyeko monyene Chigari ne chipigi chanjera achiro chiamenta bona mauri onekera naika 74 kare koti esani ndangani ngo bugina arenge nganya kyabugire nganya nabwe ko buna muraba minto bari ko bugire yona amanyinga imeke arenge amanyinga ime ururebuna abantu basisinirie naye naboko ba oyumo bwobalia baratuke ase television yega no bwatekegwa mwanya abantu mwalire abantu bane senye tira mauga ngemeseto Getembe Television ekiunga kiamuguzi Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka ucyase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete
showroom yetu nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokia riso ryao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate timu ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo gukenye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Ouru
complex niyo muchurigo busongo eyuera superstores nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokia riso lyao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green sai agatunga kiro muntu nebiegwa ao tumanyite ekego kyao Bwata etariki emiyagetam television ngoro kwa MC Fast muno mutange Florence urale manya namba 10 of course say tonya kwa bariso mwa kwa mutanyana nyangalesio mwabo asomururiyo ebyegwa bito ekegwa nkerinya sae akoire kegocha naturally wakonyera abantu wakonyera ebyeko monyene Chigari ne chipigi chanjera achiro chiamenta bona mauri onekera naika 74 kare koti sani ndangani ngo bugina arenge nganya kyabugire nganya nabwo ko buna ke muraba minto bari ko bugire yona amanyinga imeki arenge amanyinga ime urure buna bantu basesenirie naye naboko ba oyumo bwabaria baratuke asa television yega no bwatekegwa mwanya bantu mwalire abantu bane senye tira mauga peseto television ikionga nyasaye agatunga kiro muntu nebiegwa ao tumanyite ekego kyao bwata etariki emiyagetam television ngoro kwa MC Fast muno mutange Florence urale manya namba 10 of course say tonya kwa bariso mwa kwa mutanyana nyangalesio mwabo asomururiyo ebyegwa bito ekegwa nkerinya sae akoire kegocha naturally wakonyera abantu wakonyera ebyeko monyene Chigari ne chipigi chanjera
achiro chiamenta bona mauri onekera naika 74 nkarekotie sani ntang'ani ngobugina arenge nganyaki abugire nganyaki nabwo ko buna ke muraba minto bari bari ko bugi yona amanyinga imeki arenge amanyinga olwele buna abantu basisinie naye nabo koba oyumo bwabalia baratuke ase television yega n'obwatekegwa mwanya abantu mwarire abantu bane senye ntira mauga museto Samaria tana enkoro kwa Florence Kisale narengo murwaire na rwalire esenga kientambe sana naende naetire chinyagitari chinyinge ntaranyora obogwenia nabwate oburwaire bokoro kwa arthritis nabwate brucellosis omogongo nong'ete shida enene sana bakantari kunyara gwikumba nari sasi nchiarengo nyuma naetire ase chinyagitari chinyinge nakonyora mariogo nobogwenia bwao ese chinyagitari chinyinge iga gusina isikonsi lakini tindo china nachite nkanyora obogwenia nonyanga sinale gukora nachite ngatiga sengenjo tinale gukora gasi ndeo sinale kunyara gukora gasi okoba mogongo tore ko ngalibaga yo bakore gasi sengenjo ya momifu amange tinale korara okorara kwa rengo bokong ogwekumba no kwera sari ndagera ya nenje gwika tiarenge gasi raisi arenge gasi ngong paka nale gukora kukeregento kubwa mananga nyorenga kiya momonto ogontebia iguru ya nuga pes na ndengo nyiguna renge ekona gutangasa se radio bono nkamo ali tukelimo nkaganda paka sakuru kwa na nuga pesi kutoka busongo nkanyoro bugwenia asenga kienke sana yakogera huna na igete tingoreti engaki ndambe nyuma ndara chaka ko une chinjinere asobo mabwana konyora ebinde byonse bibyansinyira gukora no ne chindagera nchiro konya chensinyira asenga kwichialsa kasindete yona ale gukora ya mugondo lakini nyuma bono konyora obugwenia bwanuga best igo na gwenire na ende ngokora ebintu byonse biria imbwenderete nkore na ende byonse bi nkonyara gukora igo ngaso monto ndebwensi cyandegete ubwito bakomumboro ekara na chite nuga best iga tarinje gwekango chio na nyoreta abantu bara abange pakanga 10 ngarana na ande buya kubwana nyambali barengo abarwire na nyoreta bara abange na ende barwareta marwire amakongo mono kubwa mono burwire buno bwe sukari na pressure na arthritis ya bande bara babwate bantu barengo abange mono na ende ngarana maene abantu bara bachandege nkanyora na abantu abana bara
Getembe Television ekeonga kia Mwamogusi. Tambe bwe mabatiga nigo bokolengana amo nukanya gwe custom superstores nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa liga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuari aye chigage emeronge tato asama mabati alia aye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabati liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sha Salamex bono nigo ego koletera eofa ya October muna okogora gukinangi nabo igo bintu bensi bigotumeka ase kinangi kitarinse gichiringi kiribu 50 igo konyora a discount ya 5% gerigo lirirangi yue economy eofega yechirangi chonsi ni gero gweketerike 30 nemo umutinyiga oikome October. Sha Ceramics nigo bono bagokoneria ebintu biria oganetie asengenchu yubwagachi bwao nigo bono yago keirie rigori riechitile icha Twyford icho bono igachi konibwa chishiringi chimisano nebere nemerongebere chuka ase a box ya 30 by 30 gende bono iga bwenyondere rigori rianse ase chitile chiga ni chitile chinde gokugenda kugura chitile kurwa Sha Ceramics batebye nigo gwatumwa kurwa Getembe Television na barumba gokeri rigori elio Getembe Television eire yuka nigo bakoni achimable bunabona chitable taps ikoni bali chirangi aina chonse na kurwa ase chi company au asebo igo babwate chi machine chichikuburukania chirangi na gokwa ekala eliaye utagete kone bare solid doors PVC ceiling babwata chitile chechinyasi na boigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables babwasa chisink babwata chitype ochonsepi echichikurwa ase chi company au babwata chi double corner shelf a tower rack a chi tissue holder chi hooks chi tamba holders
chi scrap holders, chi soap dispenser, nabo igo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type ao. Ebinto bya plumbing Beyonce P. Bunabono, PPR female, PPRT, PPR stop valve, valve sockets, PRS bushes, chichi inch chonsi, chisaribo cramps, chi west bands, nechi pipe mbabwatinga PVC pipes, cistern pipes, automatic seat covers, manhole covers, chi generator mbabwate chi type chonsi pi, chi submersible pumps, chi drill mbabwate chi type chonsi, chi bench vise, chi meter saw, Anson scales, na boigo mbabwate chi water tap o chonsi pi. Mbabwate chi shovel, chi chain link, sengenge, mbabwate ebirobu ao, mbabwate chi wirbaro, chi simiti, chi chuma, chi water tank, chi water pipe, amabati ye chi type o chonsi, emesumari no ego toka eyubugachi ne yamabati. Asamange, bakiri esime 0706 396071. Ikobago toka Cansons Plaza asiparene ya Kisumu Highway. Inchuo Sha Ceramics bwegorera serigurianse. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asirigo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo ao nabo ne chikala ao mbabwate recliner sofa sets echora unchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bali fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design ao nkone bali marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asokubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkone bali wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bali marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato mu rubyo olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imeyo mu cyobusongo asebara yasunika migori otarayikasenya gitaye ya nyangena boigo dabo waka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote saronebere kyanda eyemo isano isaronebere isato kyanda ibere inye kose enote saronebere isarone sato ibere inye eyemo inye isaronebere inye elio okole amonjilio asenka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asirigo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo ao nabo ne chikala ao mbabwate recliner sofa sets echora unchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bali fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design ao nkone bali marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asokubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkone bali wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bali marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga
Nilan Hub nigo batumurubiri ulipa pole pole asuwanjiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyore imbeyo mucyo songo ase barayasunika migori otaraikasenya gitaye ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase kinamba chito echo kire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero. Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka ucyase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu binde boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukeyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes na kiborwere bwe sukari bogo somo bero goime hypertension no borwere kramanyinga kogenda igure somo bero World Fit itosomete chinchereza tochokorwa lya marwaire
enchede ntang'ani itosomete ekintu nga conventional medicine, yani ubunyagitari obwa kawaida. Tusomete ekintu nga nutritional medicine. Nutritional medicine namalioga alyakurwese endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano, we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko bwali amarwaire. Nchirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia maliogo akurwese mete twarwali amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Television ekionga kiamamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga lyobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegelia bali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegelia C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu. Amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ya driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi, Keroka, Sondu, Isebania, Lolgorion, Keanja, Suneka na Ntibaru. Asamange na bukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Amarietane na Eriki Misuko na Eriki Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo cyobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakigima nakobwa mone gotumeka chimashini chekerero echicyarure ko rwasense ya South Korea. Nuga pesi etobwato abokoreri boito gaiga nakobwa mono twakonyiro mu gusiasa atambe twabelire gaiga segekege tambe kuri mwaka 2018 mogusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora ko bimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yogo kobekera chemical somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getali na irunya getali paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mawuga boko bimbyo mubiro yo gwati wotali korara era tigaike gaige senya getali anuga pesti elinde mokonje munanji gwetenga yankonyire tinale konyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono konyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Ongorokwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Pesti nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor Tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo asamange nabuko bakirisimi gwetrasi chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose
07058600. amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya nugapesi nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga segeke getambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga awaka igoro mochando bwa sukari amona amoroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nugapesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nirietari ane igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igo na nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura doge nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yogwati wotari korara era tigaike gaje senya getari ya nugapesi erinde mokonde munanji gwete ngayankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete ngabono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Ongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya nugapesi nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo asamange nabuko bakirisi gwetras chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nugabest gotanga mbuya kubwako gwenia. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Say your last prayer, Edna. Sio kuna mwanamke na roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Mwah. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigineta bwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi eliwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya sungusia electronics sinsamo chake birigo kuse Mark Obare Skymax Supermarket imeyomo chulia Onyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyue rangi na daraja imeyomo Chobosongo. Asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Ine nubwate meyega gose nuganeti meyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune meyega yawe ya ikiranire boronge mbabwate birogo byo gokomboya naende ngokora bare decorations ase meyega yonsi boigo nkorosia bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decorations ase bintu au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge.
Bafa Services nige gotoka chimite mia yemo kurwa senya gitari ya nyangena ase barero chegesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226466. Television ekeunga kia Mwamogusi. 1 2 3 4 5 makopio ene ngombe bwa kwani ni sanamu ndatengo tebi kama makopio engombe ye kayaho entere yirulete ebine biyanda mama ke muntuma engombe ye niko okochikwaje tikasiko ya tweru pakaba kumbangali bono ndatengo tebi kokokonya pitata ndato minyoke immediately gale so muchito bosongo eduka nere gali ekorukunga Enokem Agrobet Enokem Agrobet Limited. Enokem Agrobet straight wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi kama liyo kokonyora immediate kwanza ligeli no mugondo ligeli bono no mugondo ligeli toko gendo ko nona mariyo yoko sibye kenyambi iga right direct mugondo ko very clear ya Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na samba. Enokem Agrobet egotiri na keregento ke korukukyo bole misata amangana ye chingo ko gotuka Enokem amangana ye chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa ige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira gali chogo no monto gotira Nyamira nsa Kisi town chogo esikati kiri aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema Enokem ni bwatoro saguronda aso mochito bosongo aiga farikoni mapema oposti amagutazeli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibe ng'ombe yo chiko chango kobe mapema sibe ng'ombe. Getembe Television ekeunga kia Mwamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asili kulidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwata chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwata recliner sofa sets ejora onchora ne bunu kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi ne chi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korua asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub nigo bwato mu rubiri enyemo inye isano nebere inye elio okole amonjilio asinka ya olero. Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getembe Television ekeunga kia Mwamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwa chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri kuririke iriya gatigati wekari guri lyabantu batinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuraganye gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwo kwege namuna
ikale au watagete ni gukwaya nyora gwikira nuntu tarire rero eribwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumu Nilan Hub neye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asokubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan
echuchire chechi 66 na bwigo nechi 86 na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub nigo batumurulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo muchomo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asenka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Sha Salamex bono nigo ego koletera eofa ya October muna okogora gukirangi nabo igo bintu bensi bigotumeka ase kirangi kitarinse gichiringi kiribu 50 igo konyora a discount ya 5% yerigo lirirangi yue ekone eofega yechirangi chonsi ni gero gwegeterike 30 nemo umutinyiga oikome October. Sha Ceramics nigo bono bagokoneria ebintu biria oganetie asengenchu y'ubwagachi bwao nigo bono yago keirie rigori riechitile cha Twyford echo bono igachi konigwa chishiringi chimisano nebere nemerongebere chuka ase a box ya 30 by 30 genda bono iga bwenyondere rigori ryanse ase chitile chiga ni chitile chinde gokugenda kugura chitile kurwa Sha Ceramics batebye nigo gwatumwa kurwa Getembe Television na baromba gokeri rigori elio Getembe Television eire yuka nigo bakoni ya chimabol bunabono chitable taps ikoni bali chirangi aina chonse na kurwa ase chi company ao asebo igo babwate chi machine chichi kuburukania chirangi na gokwa ekala eliaye utagete kone bare solid doors PVC ceiling babwata chitile chechinyasi na boigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables babwasa chisink babwata chitype ochonsepi echichikurwa ase chi company babwata chi double corner shelf a towel rack a chi tissue holder chi hooks chi tamba holder scales na boigo mbabwate chi water tap ochonsepi mbabwate chi shovel oka Cansons Plaza aseparena ya Kisumu highway inchuo Sha Ceramics bwego rasa rigurianse Mbuya mono sana mbadana yomone ya encouragement chase abaiboli aboroki chase abaiboli engana ya ndaba example ona chakita example ona chakita university na degree ono ya masters yo kereke kongo go bono gentera ya kereke kongo nyomondo because manda mwa debere chitai intore chitai na masoma kera abantu baseito nabongo nyora nyari kuba sinagenda naretiro bora sinagenda generation yani rokina ne generation yani no ne sinagenda kare timo no ne ngari sinagenda tase onye njirakero na bongo onye njirakero na bongo basinga abantu musubati sare bigato nabo generation yaitu because nabo generation ebintu binga tukolira ndesako na bintu tukolira ndesako na parents nabo basubata nabona old age nabona old age abantu abanga basubata nabo baleta tabayiboli babo bakaja komanya nabaro bwase bale egere banyako bakorake ko banyako basikiri obogima no bana ngo ba encouraging tubwaterane ko boka bayiboli na abagaka baito egere tunyara ko batoko kinegesa kukyo yani a girl child Mbia mono sana oyo niga are Madam Martha Kemon koro ase skuru ya Kisii University nere Madam Paris Mokwa kirabanya le kusanga na intu igoro ya mangana yechi science yanene mono mekyo mwana musubati aranyale go segeto kwene kyanga onyalire kubwata emirime ko yetarera bokongo ko erinde echa komokonya nande na kituranyale go segeta ebigori ebike binyale kurigereria amangana yechi science asinchira ere enyikerano ni hongo ko iraneri ambya mono sana mwancho
murigereria na bonsi bari banyarire kwenekia gose goikirania omoroberio ega chinsa cha bono mambia kubairaniria bonsi imbuya mono ekiagera nino mwabeire mugotwara ribagari nene nande ngokoboria nga ekero turachie gukura gose ekero ndachie kurwa eiga nabo ngoko irania gocha as studio erinde onyare kogenderea no moroberio bwa Twani Express rituko ria rero ria Ijuma nigo kwarengene nche Matilda Ubaigwa kero twabeire nabange kuroiga ase skuru ya Kisii University ase bono kendera gutwara uburigereria obuya goika rituko ria gose goika ekero kende nche ase bono nabo nkora gotebia kendera gutigara ime ya Getembe Television. Nilan Hub niye moya chiduka echo chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseligo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabwo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets ejora onchura ne bunu kuganya kwawo kole nkone bali fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabwo ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bali marble and glass top adjustable TV stands ejora tumeke asoko beke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bali wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bali marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyore imeyo mucho musongo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetarase chinamba chito echo chire enote sano ibere kyanda eyemo isano ibere isato kyanda ibere inye gose enote sano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwege namuna ekale aho watagete nigo kwayenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange
bakire simu gwetera asset number chabo 0111161500. Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sha Salamex bono nigo ego koletera eofa ya October muna okogora gukinangi nabo igo bintu bensi bigatumeka ase kinangi kitarinse gichiringi kiribu 50 igo konyora a discount ya 5% yerigo lirirangi yue economy eofega yekinangi chonsi ni gero gweketerike 30 nemo umutinyiga oikome October. Sha Ceramics nigo bono bagokoneria ebintu biria oganetie asengenchu y'ubwagachi bwao. Nigo bono yago keirie rigori riechitile icha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano nebere nemerongebere chuka ase a box ya 30 by 30. Gende bono iga bwenyondere rigori rianse ase chitile chiga ni chitile chinde. Gokugenda kugura chitile kurwa Sha Ceramics batebye nigo gwatumwa kurwa Getembe Television na barumba gokeri rigori elio Getembe Television eiri yuka nigo bakoni ya chimabol bunabono chitable taps ikoni bari chirangi aina chonse na kurwa ase chi company ao asebo igo babwate chi machine chichikuburukania chirangi na gokwa ekala eliaye utagete kone bare solid doors PVC ceiling babwata chitile chechinyasi na boigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables abwasa chi sink babwata chi type ochonsepi echichikurwa ase chi company ao babwata chi double corner shelf a tower rack a chi tissue holder chi hooks chi tumbler holders chi scrap holders, chi soap dispenser, na boigo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type ao. Ebinto via plumbing Beyonce P. Bunabono, PPR female, PPRT, PPR stop valve, valve sockets, PRS bushes, chi inch chonsi, chi saribo cramps, chi west bands, ne chi pipe mbabugate PVC pipes, cistern pipes, automatic seat covers, manhole covers, chi generator mbabwata chi type chonsi pi, chi submersible pumps, chi drill mbabwata chi type chonsi, chi bench vise, chi meter saw, Anson scales, na boigo mbabwata chi water tap o chonsi pi. Mbabwate chi shovel, chi chain link, sengenge, mbabwate ebirobu ao, mbabwate chi birbaro, chi simiti, chi chuma, chi water tank, chi water pipe, amabati ye chi type ochunsi, emesumari, no egotoka eyubwagachi ne yamabati. Asamunge, bakiri esime 0706 396071. Ikobago toka Cansons Plaza asiparene ya Kisumu Highway. Inchuo Sha Ceramics bwegorera sirigurianse. Chisa Marieta nengoro kwa Florence Kisale na lengo murwire na rwalire senga kientambe sana na ndina itrichi nyagitali chinyinge ntaranyoro bugweni na bwato burwire bukoro kwa arthritis na bwato brucellosis omugongo no ngete shite enene sana bakantali kunyara gwikumba na ali sasinchi lengo nyuma na itira se chinyagitali chinyinge na kanyora Mario no bugweni bwao ese chinyagitali chinyinge iga kusina isikonsi lakini tindo china na chite nganyoro bugweni Nonyanga sinale kokora na chite ngatiga senginjo tinale kokora gasi ndeo sinale kunyara kokora gasi okoba mugongo tole kongalibaga yo bakore gasi senginjo ya momifu amange tinale korara okorara kwa lengo bokongo ogwekumba no kwera sali ndagera ya nenche bweka tialenge gasi raisi alenge gasi ngongo pakanale kokora bukeregento kubwa mananga nyolenga kiye mumonto ogontebya iguru ya nuga pes na ndingo nyiguna lenge ekona gutangasa se radio bono ngamo ali tukelimo ngaganda paka sakuru kwa na nuga pesi kutoka busongo nganyoro bugwenia asenga kienke sana
yakogera buna naigete tingoreti engaki entambe nyuma ntarachaka kugune chinjinere asobo magwana konyora ebinde byonse bibyansinyira gukora none chindagera nchiro konyora chensinyira asinge Chelsea kasindete yona ari gukora ya mugondo lakini nyuma bono konyora obugwenia bwanuga best igo na wenire naende ngokora ebintu byonse biria imbwenderete nkore naende biri byonse bi ngonyara gukora igo ngaso omonto nde bwensi uchandegete uigwete obokomumboro ekera na chete nuga best iga tarinje gwekango chio na nyoreta abantu bara abange pakanga 10 naende ngarara na ande buya kubwa nonye bari barengo abarwire na nyoreta bara abange naende barwareta marwire amakongu mono kubwa yana kubwa mono burwire buno bwe sukari na pressure na arthritis ya bande bara babwate bantu barengo abange mono naende ngarara na maene abantu bara bachandege nkanyora na abantu abana bara buna bako na bucha obugweni mbole nuga best naende obono bugwenia bwekerero ekogera nchomo nyene na gwenire lakini namanyete ningwe no koba nare gotebuna nkoigwa mariogo yoguki ogokonya ama umifu elinde inyagusukia matuko lakini bono yanyare kanirenga na gwenire na bali bare gocha na bande na nyore to na bande bagocha nyuma yane bonse pa gwenire onde bwensi ontegerete bono ega mwamugusi yes mole manyango bono bugwenia bwakerero nichi machine chigogokorere gasi kioka onye kogwata muchando nde bwensipi ayagenda nuga pesta nigo bagutuka ase amagacho a Ouru Towers second floor imeyumuchi obusongo asamange bakire esimi ase namba 0700260518 gose 0770410411 nuga best gutangambia kubwa kabwenia amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwa mone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwa mone twakonyiro mugusia asa tambe twaberire gaiga asege kege tambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegete kyomo gongo gwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemical somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nirietari ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igo na nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngote abangonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaje senya getari ya nuga besti elinde mokonje munanyi gwete ngaya ankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete ngabono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo asamange nabuko bakirisi migwetrasi chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 nuga best gotanga mbuya kubwa kogwenia. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake
inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wana bweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Enokem Agrovet Limited ni gomono bao kwarigania ayumureme chinga kichiga chiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoriya maya kegema nigo bagotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosege rwabo orunene kegema rore jogo angene skuru ijoboroso ya jogo primary bakirasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kinya igasariao asokugura ubuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Ase ogo design, print, na boigo brand, wakero chibiche, na boigo videography, Kisi Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo asorongo iriga, incho Kisi Printing Hub, asokoro sariwa chibana chonsi, chibene chirorabo sebana chinde chonsi, chisignages, chibene chafri di, nintu number AMO. Ogo apply chi passport, na boigo chi visa, ogo print, ne korosi chi diary, chi t-shirt, chi hoodie, chi kobia, amaburi, chi reflector, ebikombe, chi wristband, amo ne chichuba chi amache, as graphic designing, as chi poster, chi flyer, funeral programs. Kerotadari kweba chi magazine, ajirago cha eger toko konya nkai togo toka, ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub, ase ogo cha as chebeshito,
Rio tori Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa kresimia namba 0727 026368 kusem 0115 541502. Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli ya bali boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ya driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chababuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange na bukubakira isini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Fanisi International Hospitality College ne college mono egokoa libagaligia liukwegera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwegeria chikosi bna Certificate in Food Production, Barista course, Housekeeping and Laundry course, Pastry and Bakery, Mixology, Food and Beverage, F&B Service. Nigo bagotoka ase para ya Getare Nyamira bypass Nyankongo Road ase orabakere isimi 0796145344 sobadikere email ufanisi college254@gmail.com Ufanisi International Hospitality College inchu wekeronse omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro y'oburugi twabani ari mwensi leta banafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumotiri ndia mono.
Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia. Kerege nto tobwate na tobwate bintu bichi quality chego chingia kabisa. Chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyumba. Numbers Electronics aiganto bwate keregento aserigori dio mubuko o. Nubwate meyega gose nuganeti meyega yawe ikarane boronge. Nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya. Tarera Baffatents. Baffatents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune meyega yawe ya ikiranire boronge. Mbabwate birogo byo gokomboya naende ngokora bare decorations ase meyega yonsi. Boigo nkorosia bare bintu binde buna lowering gears, chitroli na mbabwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decoration sase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase barero chege sonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464 gose 07237557. Makopio. Ene ngombo bwa. Kwani ni sanamu? Ntatengo tebi ga makopio. Engombe ye ga yaho. Entere yirulete ebine biyaga. Mama ke buntuma. Engombe ye nigo okochikwa getika siko ya tweru pakaba gumbangali. Bono ntatengo tebi ga. Kokokonya pitata. Ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo. Eduka nere gali ekorukunga Enokem Agropet. Enokem Agropet. Enokem Agropet Limited. Enokem Agropet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo. Ligeli bono. No mogondo ligeli. Toko gendo ko no namba lioko. Yoko siye kenyambi iga right and direct. Mogondo ko very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na samba. Enokem Agropet. Ego tiri na kerege to ke korukukio pole mitata. Amangana ye chingo ko gotuka Enokem. Amangana ye chiombe Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Nige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira Nyamira. Nsa. Kisi town chogo. Esikati kiri. Aje bono konyora Enokem Agropet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga valikoni. Mapema oposti amaguta zeli. Mapema nchirinditiyo. Aye koraiga sibengombe yo chiko chango kobe. Mapema sibengombe. Ine aje numwanchi bwenjiri bono amangana mayanaya umurobeli bwo musaso ko Jumapili nigo urago chire eye masiyamba kurwa asikanise ya mwamba ni Yesu inyura ni Jumapili ye yichariki emerongebere na isato umutinyu kabere umwakoyo bwikiriwe na ngonsemerongo ebere ni 5 monene yesabakwe babarikire mwensi abantu baito kocha se nyumba ya Nyasaye
Inteno mwaskofu Isaya Onsongo Ngare nongo toka ase kanisa ya Mwamba ni Yesu Worship Center igotore maiga ya Oasis na Medford Hospital abu no mogotonyora Jumapili ye twabakaribishire abantu baito mwanyagetinge yonsi mochi ase kanisa ya Nyasaye no tubaganyete no togakarega iga Getembe TV radio na TV live no bagakare kanisa maiga karibu mwensi twabalikire abakorware abakorwange aserieta lya Yesu nchonyoro bubwibwao nchonyoro guseni bukwao nchonyoro guseni bwakwao no gusiburu kwa aserieta lya Yesu biamona sengenjo Nyasaye nabandendere moikasobuya na konyoro guseni kwaino aserieta lya Yesu. Karibu tumewakaribisha. Mweba Getembe Television kubatirana na Zuku Satellite niko barakoleta mangana maya yemu asiyemo umirana numu radio go Mary Karembo Kerubo Nere DJ Outson kirobara kore emirimo yabo bunna butambe nteto kwaliga ni mimuruli kurukuma sasa ko kurwase TV na radio ya Getembe Radio FM Getembe TV Jumapili gante ko baliga ni asikanza ya Yesu ni Mwamba kwanirane moje to worship am gostumo wa Nyasaye amo ase Getembe TV na Getembe Radio travel live kuruga iga ensemo ya Oasis magega yaye ikanise ya Yesu ni Mwamba Noere Worship Center ne yamasiyema kurwase kanisa ya Mwamba ni Yesu ni nchuo tusasime omunguro. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au no kugora chikaton emeronge toto ni gokwa growth kilo isato bosa kukura chikaton meronge tani gokwa kilo isano na isato bosa kukura chikaton emerongo etano ne tato ni gokwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakire simese number 0703 943972 ajirira gocha aseduka yabere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Amasomo nanine obumanye nabubora irere omwana okogendera asama tuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesu kuro asora ire omwana anyorera obumanye nanene wichikosi chemaboko muretekero ka Technical Training Institute edio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bunabono edia ya Building and Civil Engineering kubundisa tuleboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitume Lab ase nsemo ya Community and Online Working imiyeskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abalebo igo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egatubu manyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering
Ajirira moretu mwanu ainyorere obumenyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Jenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ndubwate course kya kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana na se gase natali kwa service ase school fees ndasa kutanga kwanza ile bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana weka Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonye tanya alikuwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja kwino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injibwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eri baje gutokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwe transaction number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana konyolera obumanye eri wibekiri bagari lya asensiga yokwerwanirira Executive Funeral Services nigere amunaye chingaki chobukindubwao kirwasiririe omwanchwa igo bakorwa obokoreri obuye bwebirengo by'echinsi kya Michael bunabegerete na bunabakoremya igo bwata kigali kinyi cyuka kire Executive Chariot ekorawa nigali aina ye Prado n'ekinde kinyinge kigali ekiganigo kikorawa na Executive Escort Motorcycle casket chabo nchiria ugwancha buna umwanchu byaraireme ngwa kabari kibica boigon kurusi bari ki video chingi ya igo bari magega y'inyegitari ya RAM nchuba koye obokoreri ubya samange ba Christmas number 0798994015 kusim 0769372750 Executive Funeral Services omuremya chingaki cy'ubukendo bwino n'umucando bwino aje numwanchi bwenjiri bono amangana mayanaya umurobeli bwo musaso ko Jumapili nigo urago chire eye masiyamba kurwa asikanise ya mwamba ni Yesu inyura ni Jumapili ye yitariki emerongebere na isato umutinyu kabere umwakoyo bwikiribere ngonsemerongo ebere nitano mone neye sabakwe babali kire mwensi abantu baito kochase nyumba ya Nyasaye inteno mwaskofu Isaya Onsongo Ngare naongo toka ase kanisa ya Mwamba ni Yesu Worship Center igotore maiga ya Oasis na Medford Hospital abu no mogotonyora Jumapili ye twabakaribishire abantu baito mwanyagetinge yonsi mochi ase kanisa ya Nyasaye no tobaganyete no toka karega iga Getembe TV radio na TV live no baga kare kanisa maiga karibu mwensi twabalikire abakorware abakorwange aserieta lya Yesu nchonyoro bubwibwao nchonyoro guseni bukwao nchonyoro guseni bwakwao no gusiburu kwa aserieta lya Yesu byamona sengenjo Nyasaye nabandendere moikaso buya na konyoro guseni kwaino aserieta lya Yesu karibu tumewakaribisha Mweba Getembe Television kubatirana na Zuku Satellite niko barakoleta mangana maya yemu asiyemo umirana numu radio go Mary Karembo Kerubo Masese nyane
Nere DJ Arson ekirobara kore emirimo yabo bunna butambe Nteto kwaliga ni muruli kuri sasa kuri Ase TV na Radio Gatembe Radio FM Gatembe TV Jumapili gante ko baliga ni asikanza ya Yesu ni mwamba kwanirane moje to worship am gostumo wa Kenya sai amo Ase Gatembe TV na Gatembe Radio travel live kurugaiga ensemo ya Oasis magega yaye ikanise ya Yesu ni mwamba Noere Worship Center Neye masiyema kurase kanisa ya mwamba ni Yesu ni nchuo tusasime omunguro Gatembe Television ekionga kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering, power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied Science, Global Studies wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani.